Hello bebsong, bahai tongbai? Nong bagwi tini Kokborok bai explain video tubui phaikha, nong bagwi tini kaisa math khlaijaknai class 10 ni, 7.1 ni, mo math ni bumung hwnkhe নিচের যোগফলগুলোর মধ্যবর্তী দূরত্ব নির্ণয় করো, mane modhyoboti durotto nirnoy khlainani jog khaiwi. Hwnkhe oro X norokni boyo, norokni class 10 ni math boyo naidi, mo khe Bengali medium rokni bagwi, Bengali medium rokni sai tongo, English medium rokni bagwi abo tunai. 7.1 exercise, 7 onushiloni 7.1 ni ang phaidi chwng tabuk. Khe chwng tabuk swrang swilainai. দুটি বিন্দুর দূরত্ব x1 minus x2 plus y1 minus y2. O hwnkhe norokni boyo sutro tongo naidi. A sutro bai khaidi. Oro root over thikhe ma rinai root over. Bising ta oro bas ya. Root over rinai x1 2 wngnai bracket minus minus paikha. Tabuk y1, y1 hwnkhe omo 4, omo 4 hwnkhe y1 hwnkhe 4 square plus o plus paio, x2 3 minus o minus y2 hwnkhe 1 square ba hwnkhe 2 bai 4, 4 bai 2 no minus khaikhe 2 plus plus 3 bai 1 no khaikhe oro minus wngnai. Oro tangwi minus wngnai oro, wngkha 4 kotor ni bagwi, 4 ni bwskango wngkha minus. 3 by 1 no plus hwnkhe 2 ba root over 2 dugune 4 minus 4 plus minus 2 dugune 4. Hwnkhe ba root over minus minus plus 4 by 4 8. LCM khe tabuk, sorry. 4 dugune 8, 2 dugune 4. Oro omo minus wngna nangya. 2 by 2 no plus khaikhe, 4 4 no plus khaikhe 8. 8 ego LCM khaikhe 4 dugune 8, 2 dugune 4. Okay. 2 root 2, omono answer. Tisa explain khaina. Duti bindu durotto hinwi ma sinai, aboni pore omo sutro ma sinai, sutro hwnwi boyo tongo. Hwnkhe ba riwi, bai bai khe equal to phani rwnai. 2 x, x1 ni man hwnkhe 2 x hwnkhe minus, common minus oro phainai sutro ni, hwnkhe tei 4 x, y1, y1 ni hwnkhe 4 eko, mo x1, y1, y2, oh sorry, y1, y2, wngkha y2 eko, hwnkhe khaio, hwnkhe aboni pore 4 ni bising 2 thakai 2, hwnkhe 4 ni bwskango minus kotor, mane 4 ni bwskango minus tongo, hwnkhe 4 kotor ni bagwi minus 2 mane square by square plus plus, hwnkhe 3 ni bisingo 1 minus thakai 2, hwnkhe 2, omo minus 1, mane 1 to chikon, hwnkhe aboni bagwi 2 square rikha, hwnkhe 2 dugune 4, 2 dugune 4, oto plus nungnai, plus 4 bai 4 no jog khaikhe 8, 8 no losago khaiwi 4 dugune 8, 2 dugune 4, hwnkhe eko 2 root 2 omono answer. Hwnkhe norok kha khlaima bujiwi mankha hinwi. Hwnkhe mohai kheno khaidi next, Roman Omo Roman 1, Roman 2 bo omo hai kheno khaidi, hwnkhe jotono no hambai, next video malaisinai.